لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث صحيح: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله. Chers frères et sœurs, Allah subhanahu wa ta'ala, ler linn kre insan, li pa'nn kre li kouma enn poto, enn kolonn. Setadir, li pa'nn kre li, ler ou get li, li enn sel tre, non. Li finn donn nou enn bann manm lekor. Li finn donn nou enn bann manm lekor pou kapav fer enn bann aksion. Li finn donn nou lame, donn nou lipie, zorey, lizie, lalang. E sa bann manm lekor la, si nou konn servi li, nou fer bann bon aksion ar li. Si nou pa konn servi li, li pou met nou mem dan problem. Par exanp, mo lipie, si mo konn servi li, alhamdulillah, li pou amenn mwa ver masjid, li pou amenn mwa ver enn bann leson, li pou amenn mwa ver lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Me si mo pa konn servi li, lerla mem mo pou trouv mwa pe al lans enn mars dan ler ki haram pe deroule. Lerla mem ou pe trouv mwa pe al ver kazino, pe al rod kas ki haram. Parski mo pa finn konn servi sa manm lekor la. Mo lame, alhamdulillah, mo konn servi li pou profit momem. Mo pa konn servi li, mo servi li pou bat dimoun, pou touy dimoun, pou fer kwa? E pou met momem dan problem, momem pou bizin al dan kaso, pou al pas sipa komie bann ane. Ena enn manm lekor ki nou kapav pe pran kont, nou kapav pa pe pran li kont, selman sa manm la, li si li parey. Li fer bon kiksoz e osi li met dimoun dan lapenn. Li pa met mo tousel dan lapenn, sa manm la, li met dimoun, li met mwa e li met osi bann lezot dimoun dan lapenn, dan difikilte. Ki sa manm lekor la, sa bann frer, bann ser, samem ki nou pou gete azordi, se lizie. Lizie, al-ayn. La ou kapav dir mwa, nou fer biolozi zordi, enn ti klas. Non, mo pa konn biolozi, mo pa'nn fer sa, mwa, mo pa konn megapixel, komie trouve ar li, pa mo domenn sa. Li pa mo domenn. Seki nou pou koze azordi, se al-ayn dan zirispridans islamik. Se kwa? Se kwa lizie kan nou ena pou definir li? Lizie, kan nou definir li dan Lislam, se enn regar, enn move regar ki amenn problem, ki koz difikilte pou sa dimoun ki nou met lizie lor li. Se sa ki nou definir al-ayn dan lalwa islamik, se enn regar ki fer difikilte, ki koz problem pou enn dimoun kot nou met sa lizie la lor li. Sa al-ayn. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou li fer nou pli konpran ankor, li dir, "Al-aynu haqq." Lizie, move regar, enn kiksoz ki vre sa. "Falaw kana shay'un", si ena enn kiksoz, si ti ena enn kiksoz, sabaqa al-qadar, ki ti pou sanz destin, ki depas destin, sabaqathu al-ayn. Lizie ti pou fer sa travay. Lizie, sa regar ki ou mete la, li ti pou sanz destin. Alhamdulillah, pena li. Alhamdulillah, pena li, se destin, seki Allah inn ekrir, sa mem pa arive. Me si se enn kiksoz ki sanz li, se ke lizie, regar ki enn dimoun mete, li kapav sanz sa destin ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ekrir. Nou ena trwa tip dimoun, trwa kategori dimoun, trwa group dimoun ki ena trwa lopinion diferan, trwa perspektiv diferan kan li get sa kiksoz ki apel lizie. Nou ena enn premie parti, enn premie taifa ki zot dir zot, zot pa krwar ditou dan lizie. Zot pa krwar ditou ki ena ditou dan nanye. Savedir tou kiksoz ki finn ariv li, li bizin swa enn problem ki li finn gagne par isi par la, swa enn problem medikal ki ena dan so lekor, enn problem siantifik. Samem tou. Pena nanye ki relatif avek al-ghaib. E sa group la, bann frer e bann ser, li grav. Li grav, kifer nou dir li grav? Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, si li, linn dir al-ainu haq, kouma mwa mo kapav dir mo pa krwar dan sa kiksoz ki apel lizie? Kouma mo kapav dir mo pa krwar dan kiksoz ki apel lizie? E kone kan mo pe dir sa la, mo pe nie. Mo pe nie ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li, li profet d'Allah. E non, zame mo'nn dir sa, mo'nn zis dir mo pa krwar dan sa parol la. La ou pe vinn zwe lor mo, ou pe dir mwa ou kontan manz sorbe, selman pa kontan manz lakrem, me ou kontan manz kone. Sa ki apel, samem ki ou pe dir mwa la. Si ou pa finn krwar dan parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, seki li finn dir, me ou pa pe krwar dan sa profet la. Ou pa pe krwar dan sa profet la. E kan ou pa krwar dan sa profet la, bann frer, bann ser, toulede seki ou ena tonbe. Ou Lislam tonbe, ou iman, tou tonbe. Wi, ou Lislam tonbe, kouma ou Lislam tonbe? Sa enn premie pilie ki ena dan Lislam sa. Kalima, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Mo pa finn krwar dan profet la. Enn pilie tonbe dan mo Lislam, mo Lislam grene, otomatikman. Iman si ale? Wi, iman si ale. Iman si ale. Komie parmi nou fer sa dan maktab lontan kan ti pe ale? Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li form parti dan sa rusul la. Mo pa'nn krwar dan li, mo pa'nn krwar dan rusul. Mo pa'nn krwar dan rusul, li tonbe, li sorti dan mo pilie iman. Enn pilie sorti ladan, mo iman li grene otomatikman. Toulede mo perdi kan mo pa krwar dan parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa se premie group dimoun ki ena, e bizin fer enn fason nou pa rant ladan. Fer enn fason ki nou pa rant ladan. Deziem group ki ena, se li, tou zafer ki ariv li, lizie. Tou kiksoz ki ariv li, lizie. Li gagn douler lame, enn dimoun li met lizie lor mwa. Li gagn douler lipie, enn dimoun li met lizie lor mwa. Mo zanfan fel lafin lane, pa'nn resi konpoze, li fel. E bann met lizie lor mo zanfan, li pa'nn aprann malin. Si li ti aprann, li ti pou pase. Mo zanfan fel malin, tou zafer ki ariv li, lizie. Non. Non. Premie kiksoz ki ou bizin fer, ou met bann zafer ki a ou dispozision modern. Ou ena enn douler lame, ou ale, ou al kot enn dokter, ou al fer enn fim, ou al fer enn X-ray, ou gete, pa trouv nanye ladan, tou korek, lerla ou al lor lizie. Lerla ou al lor lizie. Ou fini fer tou X-ray, ou fer scan latet, ou fer tou, la si pa pe trouv nanye mem, lerla ou bouz ver sa lot kiksoz ki apel lizie. Me selman pa tou kiksoz ki apel lizie. Pa tou zafer ki apel lizie. Demin mo leve gramatin, mo latet pe fer mal, e, bann met lizie lor mwa. Non, ou asize ou get football enn nwit, yer ou pa dormi. Gagn drwa sa, ou latet pou fer mal. Mo vant pe fer mal, mo sorti, mo ale, komie bann la ti pe get mwa. E, leve gramatin, ou pa pou manze la, ou pa pou fer nasta nanye la. Normal, gaz pe fer kousi to vant. Get sa bann kiksoz la avan, lerla ou al lor sa letap ki apel lizie. Fode pa tou kiksoz nou panse lizie ki fer. Non. E nou ena enn trwaziem group, kouma nou bizin fini konpran li, se ki kalite group sa, ki amenn labalans. Enn group ki amenn labalans. Setadir li fini gete siantifikman, medikalman, si li pena okenn problem, lerla li bouz ver, e li rekomande pou res dan sa group. Al-ain, bann frer, e li osi li divize an trwa kategori. Li osi li divize an trwa. Wi, li osi divize an trwa, wi, li osi divize an trwa. Lizie gri, maron, nwar. Non, pa kouler lizie, non. Kalite lizie ki enn dimoun met lor enn dimoun, li an trwa fason, trwa tip lizie ena. Premie tip la, samem ki nou apel al-ain al-mu'jaba. Dan Lislam, nou apel li al-ain al-mu'jaba, enn lizie detonnman. Mo etone, mo kontan, mo esoke kan mo get enn kiksoz. Kan mo trouv enn kiksoz devan mwa, mo soke, get sa kouma zoli. Sa moman mo'nn fer sa la la, mo lizie kapav trap lor sa kiksoz la la. Mo lizie, li fasil trap lor la. Si mo pa'nn pran nom Allah Taala avan mo get sa kiksoz la, sa kiksoz la kapav gagn lizie. E nou pa pe blage, nou pa pe blef, non, nou ena tou nou bann lexanp. Lexanp dan Koran mem, Allah Subhanahu wa Taala dan Soura Al-Kahf, li fer kone, sa dimoun ki ti gagn de zardin la. Sa dimoun ki ti gagn de zardin, e Allah Taala finn anlev tou ar li, finn kraz tou, finn fini tou. Kifer? Ki rezon? Nou tou kone, nou pou dir li ti fer larogans avek so frer, akoz sa ki Allah inn fini li. Wi, me ki means, kouma Allah inn servi, kouma dir, ki bahana Allah inn servi pou fini li? Se so prop regar. So prop regar li met dan so zardin. Kan li rantre, "Wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi, qala ma azunnu an tabida hadhihi abada." Mo pa panse tou seki mo ena la pou fini enn zour. Samem moman so lizie finn pran lor so zardin. E kouma ou konn li ankor, kan li kontign lir ankor, kan so frer dir li, dakhalta jannataka qulta ma sha Allah, kifer kan to'nn rant dan to zardin, to pa dir ma sha Allah, to pa finn pran nom Allah. Si to ti dir ma sha Allah, kapav sa kiksoz la ti pou reste, ti pou ankor lamem. Nou lizie, nou prop lizie pran lor nou kiksoz, bann frer. Lexanp ankor nou gagn li dan lavi de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn fwa ti ena enn sahaba, li ti pe bengne kot larivier. Li pa ti ena so triko, so t-shirt, li pa ti ena lor li. Li ti pe bengne. Enn lot finn pase, finn trouv so lapo. E alhamdulillah, vremem so lapo ti enn zoli lapo. Enn lapo ki bien tann, bien lis, pa enn lapo kalbas, donk ena raf raf, bos bos lor la, non. Enn zoli lapo. Sa sahaba la mem la pase, li get li, li dir, "Zame mo'nn trouv enn lapo parey. Zame mo'nn trouv enn lapo parey." Bann frer, bann ser, pa fim non, sa la. Sa sahaba la tonbe an plas. Hadith. Sa sahaba la, li tonbe an plas. Kifer? Parski sa lizie la finn trap lor li. Bann leres ki ti ansam, zot pran li, zot amenn li kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ler Rasoulullah alayhi salatu wa sallam get li, examinn li, linn fini trouv enn kiksoz ki pa bon finn arive la. Li dimann bann la, be kisannla ki ti avek li laba o moman ki li finn tonbe? Bann la dir, entel ti avek li. Li zwenn sa sahaba la, li dir li, eski to anvi touy to frer? Eski to anvi touy to frer? Get so lizie la, so regar ki fer la. Li kapav touy so frer, pran so lavi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, eski to anvi pran lavi to frer? E a sa moman la, li dir sa parol la, "Idha ra'a ahadukum min akhihi aw min nafsihi aw min malihi ma yu'jibuhu, falyad'u lahu bil baraka." Ninport kisannla parmi zot ki trouv dan so frer, oubien dan limem, oubien dan so larzan, enn kiksoz ki etonn li, enn kiksoz ki fer li kontan, falyad'u lahu bil baraka, ki li dimann Allah Taala dwa pou met barakat dan sa kiksoz la, fa innal ayna haqq, parski lizie enn kiksoz ki vre, lizie enn kiksoz ki trape. Min akhihi, ou frer ena enn kiksoz, pa met lizie, e waw, zoli, en? Non, pa fer sa, bann frer. Pa fer sa. Ou tro konn arab aster, waw. Mim, ou pa'nn aprann, mim, mim. Masha Allah, pa'nn aprann. Kan ou trouv sa kiksoz la ki vinn etonn ou, dir masha Allah. Aw min nafsihi, oubien mem dan ou lekor, ou prop lekor, ou prop nafs. Bann seki al travay la, ebin gramatin swar la, ou touzour met zel dan latet devan laglas, 30 minit, zis ki tifi pou pegne la seve la. Tou sa lertan ki ou pe get ou la la. Atansion, ou prop lizie trap lor ou. Atansion, ou prop lizie trap lor ou. Aw min malihi, oubien dibien, rises ki mo ena. Pa tro kontan avek bann kiksoz, pa tro kontan avek mo loto, mo zoli loto ki mo ena, toulezour mo les get li. Atansion, mo prop lizie trape. Me dimann Allah Taala dwa pou met barakat dan sa kiksoz ki mo ena. Sa bann lexanp ki ena dan Koran e osi dan lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Eski nou ena li dan nou lavi de toulezour? Wi, nou ena li, bann frer. Nou ena li. Komie parmi nou la, kisannla parmi nou ki dir, "Nou pa kontan zanfan"? Ti zanfan pe dir la, en? Mo dir, ler li fek ne ziska inn ariv enn laz 3 an, 4 an. Kisannla parmi nou ki dir nou pa kontan zanfan? Nou kontan kan nou trouv li pe gazouye, pe riye par isi, par la. Kouma li koumans koze la, la fini la. Sa letap la fini, mo dir. Sa letap, sa moman ki ena spesifik la fini la. Kan li koumans koze. Me kan li ankor pe gazouye, aster pe aprann la. Nou tou kontan zanfan dan sa bann laz. Mem so paran, kan li pou sorti lakaz, li pou abiy li, si enn tifi, li met enn zoli ti rob ar li, si enn garson, li met so t-shirt ek so kalson, li pou met so lokolon, mem enn garson, li pou met so ti lapoud, li pou poudre li, li pou sorti. Parski li kontan so zanfan paret zoli. Me, pran li bien, bann frer, bann ser, avan ou kit ou lakaz, pran proteksion pou sa zanfan la avan ou sorti. Pran proteksion pou sa zanfan la avan ou sorti. Sinon, lerla mem ou vinn parey kouma sa bann paran ki, kan retourn lakaz, tanto zot plengne, "E, mo garson malad, mo ti zanfan pa kone ki pe gagne, pe gagn diare, pe gagn vomi, pe gagn tou." Mo krwar li gagn ti freser par la, en? Ou'nn met li dan enn mouton, ou'nn gard li dan ou lebra barbelis, ou'nn gard li dan loto, ou pa'nn tir li. La si li gagn freser, donk mouton pa bon, mouton vinn dra, li pas enn lot. Li pas enn lot. Non, kan ou sorti, ou ale, ou amenn sa zanfan la, sa kantite regar ki lor sa zanfan la, sa kantite ki koste avek li, e zoli ti lazour, get kouma li ete, li kouma twa, li zoli lizie bien gri. Pa tou dimoun ki pran nom Allah kan get sa zanfan la. Pa tou dimoun ki dir masha Allah oubien mem kontign ankor zikrullah lor li. Non. Ena dimoun, e zoli, en, bien zoli, bien zoli. Sa mem tou. Me so regar finn trap lor zanfan. So regar finn trap lor zanfan, si ou pa finn pran proteksion pou li la, fini, ou tase la. Ou tase. Pran kont bien. Kan mo ena enn zanfan, mo ena mo fami, mo madam, mo tifi, mo kontan abiy zot, ou gagn drwa abiy zot ou fami sa. Ou kontan fer zot zoli, fer zot zoli, me selman montre zot sers proteksion avek Allah avan ki zot sorti dan lakaz, parski tou regar, li pa enn bon regar. Lot tip lizie ki nou ena, se al-ain al-hasida, enn lizie zalouzi. Enn lizie zalouzi. Sa la, lepok ki nou pe viv la, fatige temwagn li sa. Si mwa mo temwagn li, san dout zot osi zot bizin temwagn li. Enn lizie ki enn dimoun li pa kontan mem li. Parski li kone seki ou ena la, li pa pou gagn li. Li pa kontan. Kan ou ena li, li pa kontan, li zalou avek sa kiksoz la. E li pa zis zordi sa, hein. Li, mem avan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Yaqub alayhi salam. Yaqub alayhi salam, ki li dir avek so bann zanfan, kan bizin al rod Youssouf? Ki li dir so bann zanfan? وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة. Kan zot pe rant dan Lezip, pa rant dan enn sel laport, rant dan plizier laport diferan. An dot mo, pa rant enn sel plas, rant dan plizier plas diferan. Fann zot, zot rantre. Kifer? Parski Yaqub alayhi salam, tou so bann zanfan ti zoli, bann frer, bann ser. Tou so bann zanfan ti zoli. Si arive zot rant ansam, zot rant an group, e dimoun kone zot, Yaqub alayhi salam, so bann zanfan, enn sel dimoun ena tou sa zoli zanfan la, tansion bann la zot lizie pran. Tansion bann la zalou, rant diferan plas, enn, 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 diferan, koumsa dimoun pa pou kone sipa zot enn sel dimoun so zanfan. وما أغني عنكم من الله من شيء. E Yaqub alayhi salam dir zot, mo pa pou kapav anpes nanye, exsepte seki Allah finn dekrete. Me selman fer to zefor. Fer to zefor, pran to proteksion, separ twa to rantre, si arive pou to gagn lizie la, to gagn lizie la, pa pou kapav fer. Me selman to proteksion, to zefor, li inportan. Osi nou gagn dan ayat Koran, kot Allah subhanahu wa ta'ala li dir, ود كثير من أهل الكتاب لو يردوكم من بعد إيمانكم كفارا. Boukou parmi bann Ahl al-Kitab, bann Zwif, bann ki finn gagn leliv, zot anvi tir twa dan to din. Kan to finn amenn iman, zot anvi tir twa. Zot pa pe kapav get twa dan sa din la. Kifer? Ki rezon? Allah subhanahu wa ta'ala dir, حسدا من عند أنفسهم. Enn zalouzi ki zot ena dan zot lekor. Enn zalouzi ki zot ena dan zot. Zot pa kapav trouv twa. Enn lizie zalouzi. Zot pa pe kapav trouv twa pe pratik sa din la. Zot pou fer tou mie posib pou tir twa la. E Allah subhanahu wa ta'ala li dir, ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله. Napa rod kiksoz ki to frer finn gagne. Napa met lizie lor kiksoz ki to frer finn gagne. للرجال نصيب مما اكتسبوا. Bann misie finn gagn seki zot bizin gagne, وللنساء, bann madam finn gagn seki zot bizin gagne. To anvi gagne twa osi, واسألوا الله من فضله, dimann Allah Ta'ala, li vers so faver lor twa. Pa rod seki to frer finn gagne, kifer to zalou kiksoz to frer? Kifer to zalou kiksoz to frer? To kontan sa kiksoz la, to osi, korek, dimann Allah, Allah Ta'ala, si li trouv li bon pou twa, li pou donn twa, si li trouv li pa bon pou sa moman la, li pa bon pou twa, li pa pou donn twa, me li kapav donn twa li apre, oubien li donn twa li dan lot fason. Me selman pa rod kiksoz ki to frer. Dan nou lavi aktiel, nou anvi pran lexanp, nou pran, ena boukou lexanp, hein. Boukou lexanp, si nou asize, nou reflesi, nou mem nou asize lakaz, nou analize, tro boukou lexanp ena. Si nou ena boukou sa mem, nou va ri tanto. Enn sinp lexanp, mo res vwazin mwa. Mo vwazin lot kote, li ki linn fer, li finn aste enn zoli 4x4, enn BT50, mo dir ou Mazda, zoli. Mo pa kapav get sa. Mo pa kapav get sa. Ey, to'nn aste sa, hein? Demin to larou pou eklate, malin. Ki mo'nn gagne mo'nn fer la? Ki mo'nn gagne mo'nn fer sa la? Ena avansman kiksoz? Mo'nn gagn loto devan mo laport, mo'nn gagn motosiklet devan mo laport, mo'nn gagn pese avek Allah subhanahu wa ta'ala. Get bien. Demin to larou pou eklate, me kifer mo'nn fer sa kiksoz la? Kontan pou li, Allah inn donn li, to bizin parey to osi, dimann Allah, Allah li pou donn twa. Sa lizie zalouzi la, pa mete enn kiksoz ki extra, extra danzere, sa bann frer. Li danzere pou noumem, parski noumem nou met noumem dan lapenn, e li danzere pou sa frer ki mo pe met sa lizie la lor li. E trwaziem tip lizie ki ena, se al-ain al-qatila. Sa la, li pli danzere mem sa la. Li pli danzere. Nou kapav pa temwagn li, selman li existe. Al-ain al-qatila, se enn lizie ki pran lavi enn dimoun. Enn lizie ki li touy dimoun. Ena li, wi. Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, li dir, وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر Si bann la ti kapav, bann seki'nn fer kouf, bann kafir, si zot ti kapav, ليزلقونك بأبصارهم. Zot ti pou, ليزلقونك, ki sa verb la sa, kan nou pran enn fles, nou tir li, kouma nou large la, li al ateri enn plas, li al pik enn plas, li. Sa kot li pike la, la, sa aksion li pike la, ليزلقونك, sa verb la, se li sa. Li pike. Si bann la ti kapav pik twa, piers twa avek zot lizie, أبصارهم. Zot ti pou fer li. Zot ti pou fer li. لما سمعوا الذكر, kan zot pe tann twa pe mansionn sa zik la, Allah Taala so rapel, zot ti pou fer sa kitsoz, zot pa pe kapav tann twa. ليزلقونك, get ki verb Allah subhanahu wa taala finn servi. Zot ti pou piers twa, an dot mo, zot ti pou pran to lavi, ninport ki fason, by hook or by crook, zot ti pou pran to lavi, zot tir to lavi, zot pa pe kapav trouv twa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, isi li dir dan hadith, العين تدخل الرجل القبر. Lizie li kapav fer enn dimoun rant dan kabar. Lizie li kapav fer enn dimoun rant dan kabar, an dot mo, li tir so lavi, li touy li. وتدخل الجمل القدر. Li fer enn samo rant dan al-qidr. Al-qidr, se kwa? Se enn ti resipian an later ki bann Arab ti pe servi lontan. Zot ti pe kwi zot manze ladan, bouyi zot bann kitsoz ladan. Lizie li kapav fer enn samo an antie rant dan sa qidr la, rant dan sa resipian la. Se zis enn lexpresion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn servi pou montre nou ki lafors, ki lafors, ki lefe lizie li ena lor enn dimoun. Bon, wi, nou pran lexanp dan nou lavi aktiel. Nou pran li, nou pran mem lexanp ki nou ti pran lor al-ain al-hasida, lazalouzi. Al-ain al-qatila, nou pran li mem lexanp, selman li inpe upgraded sa. Me tou dimoun pou upgrade, nou atann Windows 7, nou atann Windows 8, 8.1, ler nou atann 9, nou pa trouve zouti, sa enn bout. Selman, nou kontan upgrade. Sa lexanp la, si nou upgrade li dan sa, kouma bann savan finn explik li, li pa zis swadire leget kat-kat la, e zoli kat-kat, e dime to larou pou plat, non. Pa sa tou. Pa sa mem tou. Li kontigne, li fer enn zefor pou fer so larou plat. Mo vey twa retourne travay 5 er, mo instal de trwa koulou lor sime, mo plat to larou dime. Sa apel al-ain al-qatila, kouma bann savan explik li. Mo pa zis inn zalou li la. Mo finn fer enn zefor pandan yer, tou sort posib pou mo fer twa perdi sa kitsoz la. Komie nou ena dimoun azordi koumsa, bann frer? Kan mo pa pe kapav trouv mo frer pe arive, mo met bar dan so larou dan tou fason ki posib, seki dan mo kapasite mo pou fer la pou mo fer li perdi sa kitsoz. Li pa bon. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e Allah subhanahu wa ta'ala finn met an gard kont sa bann tip lizie la. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن استن بسنته إلى يوم الدين. Kouma pou fer pou sers proteksion, bann frer, bann ser, kont sa kitsoz ki apel lizie la, kouma nou kone, enn kitsoz ki vre. Pa tou dimoun ki ena enn bon regar, ena dimoun ki zot regar, li trap lor ou, ou pou malad ar li, ou gagn difikilte, ou gagn problem dan ou lavi. Me kouma pou fer pou protez ou, pou sers proteksion, se bann fason ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegn nou. Pena sorti de la, se sa mem bann fason ki nou ena pou protez ou. Premie fason, nou ena boukou bann fason, nou finn rezim li dan trwa fason. Trwa fason ki a la porte de tou dimoun, ki a la porte de tou dimoun ki nou kapav sers proteksion atraver sa trwa fason. Premie fason se qira'atul Qur'an. Lir Qur'an boukou. Lir bann ayat Qur'an boukou. Kot mo reste, met zikrullah dan mo labous. Repet bann ayat Qur'an, sirtou bann soura ki finn mansione spesifikman pou bann proteksion. Kouma nou ena Al-Mu'awwidhatan, soura Falaq, soura Nas. Nou ena osi, ben, lafin Souratul Baqara, Ayat Al-Kursi, soura Mulk. Sa se bann soura ki finn mansione pou nou lir. Lir li, sers proteksion avek sa bann soura. Sa premie fason pou nou sers proteksion. Deziem fason, se bann ad'iya. Bann dua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre, oubien mem seki li finn fer, so bann sahaba finn fer. Selman vey bien, ena boukou bann dua ki inpe manti-manti, ki inn invante, non? Sers bann dua ki otantik, otantik. Ena boukou parmi nou, nou deza konn bann dua, "A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq", nou aprann sa lontan, li rann servis sa boukou sa dua la, fer li souvan, "A'udhu bi kalimatillahi tamma wa min kulli shaytanin lamma wa min kulli aynin lamma." Ena plizier dua, kan nou rant dan internet, nou pou rod li, nou pou gagn li, selman rod bann seki otantik, bann seki bon, seki ena referans, kot li sorti. Bann seki ena referans kot li sorti. Nou protez nou atraver sa bann dwa la. E trwaziem fason ki ena, se sitrun ni'am. Kasiet mo bann faver ki mo'nn gagne avek Allah subhanahu wa ta'ala. Kasiet mo bann faver ki mo'nn gagne avek Allah Ta'ala. La, ou kapav dir mwa, be, ape lekontrer. Dan soura Ad-Duha, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith." Tou bann faver ki Allah inn fer lor twa, koz li, proklam li. Wi, li vre li. Me ki bann faver ki nou bizin koze, ki bann faver nou bizin kasiet? Sa nou bizin koze. Ki bann faver ki nou koze, ki bann faver ki nou kasiet? Eski mo koz enn faver avek enn dimoun ki mo kone li pa pou kapav gagn li? Non, pa fer sa. Si li vinn ar mwa, li dir mwa, "To kone mo pe anvi aprann Koran," be la ou dir li, "Wi, to kone, mo'nn aprann Koran, mwa, dan tel masjid, fer enn zefor, to ale tel plas, pou montre twa, alhamdulillah, mo'nn resi trase, mo pe lir mo Qul huwallahu ahad, Qul a'udhu bi rabbil falaq." To ale, to eski to resi aprann? Wi, mo'nn montre li enn faver ki mo finn gagne. Parski ki fer? Li anvi fer parey li osi, nou kone si li fer enn zefor, li pou resi fer li. Enn dimoun vinn ar mwa, dir mwa, "Mo anvi aste enn laparey, tel zafer." Al tel magazin, to aste li, alhamdulillah, 14 bann ane zordi, li pe roule san okenn problem, pena servis, pena nanye. Ki fer? Parski li pe anvi al aste li osi. Li fer enn zefor, li pou al aste li. Me eski mo koz enn faver ar li ki mo kone li pa pou kapav gagne? Mo kone enn dimoun pov, hein, li pe pey lokasion, li pe reste. Mo al ar li, mo'nn aranz enn pie dan dlo, to kone kot sa, tel plas. Me ki li finn avans li la? Ki li pou avans li la? Li fer enn zefor osi, li pa pou resi gagn, li pa ankor gagn later pou li. Ou pe koz bungalow dan bout lamer ar li? Bagay la, podiab la, li trase lor so bisiklет, lor so ti Peugeot, li vinn namaz, ou ale, ou vinn dan ou BMW i8, hein? Pou mwa, hein? Ki ou gagne? Kifer ou fer la? Kifer ou fer la? Ou pa pey atansion, so lizie al pran lor ou, dime ou bizin rant garaz sanz moter lor la. Fer atansion. Bann faver ki ou kone ou frer pa pou kapav gagne, pa montre li. Parey kouma Qaroun, la'anahullah. Kan li ti sorti avek so bann pep, wa kharaja ala qawmihi fi zinatih, li finn met tou so bann lanbelisman ki ena. Kifer? Pou montre seki Allah finn donn li? Non, pou fer gran nwar avek bann la li finn fer la. Pou fer gran nwar avek bann la li finn fer la. E ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer avek li, nou konn listwar, finn ouver later, finn met li avek so kas tou la. Pa fer, pa montre ou frer kiksoz ki li pa pou kapav gagne. Montre li kiksoz ki li kapav gagne, ti zefor li fer pou profit li, wi, sa faver pou montre li. Me seki ou kone ou gagn milion, ou li, li resi tras trase par zour, li vann enn ti lartik, li gagn 50 roupi, li vinn lakaz. Pa montre li enn bann faver ki li, li pa pou kapav gagne. Atansion, so prop, so lizie trap lor kiksoz pou li. Vwala, sa se trwa fason ki nou kapav protez nou kont lizie, se lir Koran boukou, sirtou bann soura ki finn mansione kom proteksion. Deziem, fer bann dua, bann dua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne, oubien so bann sahaba finn fer. E trwaziem, kasiet tou mo bann faver ki mo finn gagne, ki mo kone mo frer li, mem li fer enn zefor osi, li pa pou kapav gagn, li pa pou kapav gagn sa kiksoz. Anvway benediksion e lape lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. يقول الله سبحانه وتعالى، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، اتقوا الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واشكروه على نعمه يزدكم.